Paling gak tahan kalau lihat si kecil lagi batuk. Rasanya kayak tersiksa banget. Bahkan kadang sampai muntah. Ibu jadi khawatir. Makanya aku selalu stok madu Amanda. Terbuat dari bahan herbal alami tanpa efek samping, dapat membantu meredakan batuk si kecil. Rasa manis madunya disukai anak. Jadi ngasihnya gampang banget tanpa drama. Setelah minum madu Amanda, batuk pun reda, anakku kembali ceria.